Dophano hamjaknai borok hwnkhe, nwng amsukno Tiprasa kominani muchung, komi wano hinwi kirijagwi tongkha hinkhe, nwng nini Tiprasa bai Tiprasa khai nwng bahai khe bulai tongman? Khoroksa nini Tiprasani nok nwng bahai khe sogwi tongman? Nwng Motha phano khai tongdi. Ani kunu bepar ya. Ang Tiprasani kok sao, ang Tiprasano hamjago. Wngwi mano bo bul khaikha, bo BJP khlaikha, bo CPM khlaikha, bo Congress khlaikha. Hello, babsong, jotono haino hai lamsogo, bahai tongbai, norok kaham no tongbai hinwi uansugo. Babsong, chwng lai thangnani kokno chwng tini haino hai salainai. Bobono hinkhe 2026 ni jetha TTAADC election o je jara BJP no hamjagwi tongnai takhuk tei bukhuk song, jara BJP ni supporter rok je khatung khaja, khatung khaja khlai daklai 2026 TTAADC chongmari o BJP no kwplai wngsinai hinwi amsuk tong kosong tongnai je BJP supporter rok tongthogwi tongmani. Phiyaba o tongthogwi tongmani chur mar khai abo baisugwi thangkha. Amsuk thokaijak kha, bahai khe thokaijak kha hinkhe, mane emon system khe thokaikha, borok mojbur hamjaknani nangkha hai se borokno, public hamjaknani nangkha. Kaisa belai khe BJP ni supporter khoroksa bo o jora se bo realize khlai naio. Bo tabuk election paikha, result paikha, Tipra Motha 24 ta seat nawi jiti thangkha, tabuk se bo kaham khe uansugwi naio je ang bai baksa tamo dhoka wngkha. Chwng bo system khai BJP bai thokokjak kha, thokaijak kha, thungjak kha, borok tabuk se uansugwi kulpaya wngwi tonglaio. Khoroksa BJP supporter sungmani ang poriwano aro tongo hi ang thani tongo. Chongmarini swkang daily joining program khaimani. Abo joto tatal dengma kwlai khana. Bo uanajakha tabuk kha hai se. Uanajakha. Je kuno jaga program khaikhai Tripura ni Chief Minister Professor Doctor Manik Saha ji attend tongo. Khali 312 family, 1700 voter, abo hai mang joining khlaio. Abo hai mang joining khlaio. 200 family, 1100 voter, abo hai rok mang khali joining. Je kono jaga thango joining, obo joining si choliya hai si. BJP ni bisingo amsukha joining khlaikha je Tripura ni joto Tiprasa rokno ada borok si nahar khipkha. Amsukha joining khlaikha. O joining no nugwi o tong kosong tongnai borok rok, borok hwnkhe tongthokjak wngwi tongmani. Obo chwng BJP no jesakha bo TTAADC election no chwngno jitikha, chwngno kwplai wngkha. Obo tei chwngno painai tei kwrwi khe hin tongthogwi tongmani. Tabuk bo chawi bo aram nangya wng tongkha hai se. Chuwak rok khogwi nung phano aram nangya wngwi tongkha na borok rok. O joining biyang kwmai thangbaikha? Bini proshno tabuk. Aro abo sao bo joining program khlaimani abo joto tatal de wngkha na. Kubui hinkhe vote biyang? Kubui hinkhe vote biyang, bo uanajak sukha hai se. Hinkhe amsu hajar, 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 hajar joining, jesa jaga joining. Tokma twimani bad dio sal. O BJP rok joining namani chosi choliya, bo bad se riliya. Hinkhe o vote biyang? Je jora o vote mankha buso 2500 rok, 4061 rok. Hinkhe ekbar bai si norok thani 1700, 1800 joining phaio hinkhe o vote biyang thangbaikha? Abo belai uana poja o kwlai laijak hai se. O BJP khlai tongnai takhuk tei bukhuk song. Abo sungnani bo kok no hai se. Sungnani bo kok no. Hinkhe bahai khe, bahai system khe thokai khe naidi. Obo jumla ya de. Thokai ya de. Tebo si direct counting ni dino hinkhe Reboti Mohan Tripura khai tam sai tongkho. Chwng 19, 20, 21 ta seat khe chwng jesakha o twlangnai, chwng agugwi tongo hinwi sao. Jumla, thokai, khara khara thokai sawi tongo. Counting ni dino sawi tongo. 21 hoite 22 ta twlangnai phu BJP. Norok khana naidi video kichang jaga hi. পর্যন্ত আমরা 15-16টা জায়গায় ভালো লিড করছি এবং আরো দুই-তিনটা জায়গায় আমরা ভালো রেজাল্ট করতে পারি। তো সব দিক থেকে বিচার করলে আমরা 19 থেকে 20, 21 এর মধ্যে একটা থাকবে। Norok khanai mankha na. Borok agugoi tongo hwno. Abo belai lachima singcha hai se. Khara khara borok khai thokai sawi loi. Borok hwnkhe borokno thokiwi chanani expert borok rok omorok. Hinkhe nono ano joto thokai sawi bahai klai chini bokhorok buwi chanani. Ang tini BJP khai tongnai supporter rokno ang chajak klaijak ya hai se. Obo jani jani hamjakmani. Phiyaba ang tini o video swnamwi kok sana naimani khai jeta thokai danda borokno sinina rwngdi obo se. Abo se sao norokno. Norokni o BJP ni bisingo tabuk khali neta kotor kotor simi se chawi nungwi tongo. Norok nugwi mankha na. Khali chanani danda mang. Norok vote diwi paikha, chenwi paikha, tabuk norokno cherwi na naina borok. Cherya. Borok chebo cher glak, norokno sub sung glak. Example tabuk Demsora, Kochosora. Aro sao bachakha Bipin. Busu vote mankha bo 8000 cross wng drop. Hor bai sal. MDC Dhiren bai. Bipin Demsora Kochosora ni borok rokni saboni tamo obab, tamo bahai bo sai da manna. Bo sawi manya. Tabuk Bipin je chenwi thangmani waisa chukpha da phaikha. Phaiglak. Borok khali election ni bagwi simi si khali show off khlai phunugo tei kuno ya. Hingke abono wanajak baikha hai se. Biyang thang baikha o joining khlaimani aswk burung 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 burung. Obo hajar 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 sob somoi phai tongmani o borok rok biyang thang baikha. Borokni sumung obono wanajak baikha borok. Hingke tabuk ang miya bo kisa jaga saka norokno. Tabuk BJP rokni bisingo tamo choli tong. Tamo bahai gothona wngwi tong. Abo norok kaham khe no sawi mankha na. Norok bo news ba social media o daily daily no hapna, Facebook, chwng Facebook, mane YouTube, social media habwi tong hwnkhe chwng sob somoi no nugwi tong. Je borokni bisingo bahai wnglai tong tabuk. Je ADC harimani abo joto BJP ni jeta supporter rok, jeta neta rok, poila ni simi samung tangwi phainai rok, joto Manik Saha ni taloka mang phok, phok, phok khe bokhoklai tongkha tabuk khe. Bini bagwi si omsuk khe marattok khe hario. Taisa o Biplab Deb, Biplab Deb ba, Biplab Deb no naislenai borok rok hwnkhe borokni BJP ni bisingo bono group vision tongo bwle. Baksa Manik Saha no hamjago, baksa Biplab Deb no hamjago. O Biplab Deb no naislenai borok rok khe tamo sai tongkha? Biplab Deb tongkha hwnkhe tepsi sorbonas khe hari kamo. Ang pori khna rwnai norokno. Borokni bisingo khub beta langlai tongo hai se. Naidi, kaisa borok tamo sakha Suman Das hinai. Suman Das, khoroksa BJP ni borok bo tamo sakha nadi. Joining বাদ দিয়া নিজেদের দলের পুরানো কার্যকর্তাদের সংঘবদ্ধ করুন। সময় খুব কম আছে, আর তাদের পেটে ভাতের ব্যবস্থা করুন। শুধু নিজেরা খাইবেন আর অন্যরা চেয়ে থাকবে, এটা হবে না। সরকারটা আপনারা দুই চারজন মিলে আনেনি, তাই সবাইকে সুযোগ দিন। সোজা সাপটা কথা আমার। সোজা সাপটা কথা আমার। খালি জয়েনিং নিলে হবে না বাবু। Je purana purana samung tang tongnai rokno bo muitu khlai di. Belai uanama singcha. Borokni bisingo bahai wnglai tongo norok nugwi mankha na social media o. Ang bo riwi riwano. Hingke naidi, khoroksa tei khoroksa borok tamo saka naidi, Partho Debnath, bo saka, "একটা কথা বলি দাদা, সমস্ত ত্রিপুরাবাসীর আবেগ জড়িয়ে আছে প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব দেবের সঙ্গে। সুতরাং বিপ্লব দেব ছাড়া ত্রিপুরার মানুষ কাউকে সহজে মেনে নিতে পারে না। আরও একটা কথা বলি, ত্রিপুরার মানুষকে কিন্তু এই বিপ্লব দেব দেবই সিপিএমের অপশাসন থেকে ত্রিপুরাবাসীকে মুক্তির স্বাদ দিয়েছে। Nadi, joto Manik Saha ni phaising mang yasi suljak do. Tamo Rahul Majumdar bo saka, মুক্তিদাতা যেখানে জয় নিশ্চিত সেখানে। ত্রিপুরা জাতি জনজাতির সকলের ভরসা আমাদের গুরুদেব বিপ্লব দেব। Aro bo saka, bo khoroksa abo tai kubuni juda juda party khai tongnai abo BJP ni party ni bisingo no. Omo hai khe borok salai tonglaikha. Suman Chaudhary, Suman Chaudhary tamo sa khna naidi. বিপ্লব কুমার দেবজি সকলকে নিয়ে কাজ করেছিল বলেই 18তে 25 বছর পর বিজেপি জোট 60-এর 44 পেয়ে, 60ta ason ni bisingo 44 ason peye prothombarer moto bidhansabhar mosonde bosesilo. 19-e Lok Sabha nirbachone dutotei joyi kore Modi nije upohar, Modijike upohar diyechilo. 21-e ADC nirbachone jot rokkha korte giye IPFT-ke 15ti ason diye BJP 13ti lore, BJP ekai 11ti ason dokhol korechilo. Tokhono Biplobjike niye koto montobbo kora hoyechilo. Uni chupchap soho kore abar 21-e Pouro Nigom nirbachone 51-te 51 peye ninduker solid jobab diyesilen. Tarpor 23 nirbachone elo, Biplobji mukhyamantri nei, tarporeo unar koushol netritwe Tipra Mothar sathe bhitore bhitore jot kore abar ditiyo bar khomotay esechilo. Asol abar 28 Lok Sabha nirbachon, 24 Lok Sabha nirbachon Poschim Tripurate Biplab Deber entry to apnara sokolei janen. Itihasta ki hoyechilo? Pray 6 lakher kachakachi vote Bharatborsher moddhe panch joner moddhe ekjon MP hoye parliament giyeche. Amader sorbokaler sorboshreshtho jati, jonojati neta totha muktir mohanayok Biplab Kumar Debji aaj bastobgulo unmochon kore farakta bujalam ar ki. Bah, belai kosto Bangla porinai, norok buji mankha na, je bujinai rok. Hingke bo last e tei kaisa tamsa, আমরা আবার সেই বিপ্লবকেই চাই। যে বিপ্লব সকলের কাছে অভিভাবক হয়ে উঠেছিল, সে বিপ্লব ত্রিপুরারবাসী মায়েদের সন্তান হিসেবে পরিচিত হয়ে উঠেছিল, যে বিপ্লব বোনদের প্রিয় একজন ভাই জানতে পেরেছিলাম, যে বিপ্লব আমাদের কাছে একজন বিশ্বাস, যাকে নিয়ে গর্ব করি, তাই আমরা সকলে মিলে বিপ্লব দেবকে চাই। Norok khanai mankha na. Hingke aro je Biplab Debke chai hinwi je sai tongmani jagao aro Manik Sahano hamjaknai borok da wngkha na abo, kintu bo BJP khlaio. Abo Manik Sahano hamjaknai borok da o kok sana. Manik Saha bo to BJP. Manik Saha to tabuk Tripura ni CM. Tini je present CM Manik Sahano se hamjaknani kok tongmani ba nwng kwcham CM Biplab Debno nwng tani muitung ma khlai, jodi question khaina thang hwnkhe tabuk. Tar mane no Manik Saha je khlai tongmani naidi, Tiprasa rok amsuk sankha, Roman script sankha, direct fund sankha, nini land rights omorok sankha, nini mane mungsano phano yes, abo Tiprasa rokno rithai. Yes, abo Tiprasa rokni no hinoi bo yes hinoi gosimani mungsa jaga phano kwrwi. Amsuk chirikhogwi Tiprasa rok sanmani, abo Tiprasa rokni odhikar borokno rina nango. Omo hai bini gosimani mungsa phano kwrwi. Je jagao TTADC ni under o nwng 50 taka rang rohorna nango, o jaga bo 25 taka rohoroi thokai sawi chirikhogwi tongo, ang 50 taka no rang rohorkha. ADC o si develop khaiya rang chawi paio. Abo hinwi bo khoroksa mukhyamantri wngwi kok silchawi tongmarok chwng nugo. 100 bosor norok Roman script sanwi tongbo, norokno Roman script riya. Khoroksa mukhyamantri ni bukhuk twi abo hai chwng phang phang samani chwng khwnao. Khoroksa mukhyamantri sawi tongmani norok khwnana, norok Devanagari sandi rinai, Roman script riya. Pura Tiprasani hamkrai naimanya. Obono o wanjwini bisingo phano borok chajakliya hai se. Nwng borok bujikha hai se chini o BJP party no mwthangnani hinkhe hinkhe actually chwng saichung bachawi tei mwthang manliya abo. Are duniya o nwng saichung bai politics choliya bwle. Nwng je situation ni je khe ma tongnai, obo o kwcham kwcham neta rok buji paibikha hai se. Tripura o actually BJP no muktrwi thangya khlairwi tongnai tabuk khoroksano Bubagra. Actually Tipra Motha. CPM tongo, Congress tongo, kebo patta khaina nangliya, Bubagra saichungno cover khlai toni mano. Hinkhe o BJP sawi mano je 2023 o borok bahai khe phaikha, obo borok kaham bai sawi mano. Saboni obodan tong borok phaimani bisingo, o borok kaham bai sawi mano. Hinkhe nwng Tiprasarokni kuno demand si nwng accept khaimani kwrwi, mani mani si kwrwi. Hinkhe nwng Tiprasani vote khe nangya diba? Abo Tiprasarok buji paikha. O Tiprasarok bo buji paikha, bini je samung tangwi tongnai kwcham kwcham borok rok bo buji paikha hai se. Omo bini one side wansukmung bai chwng BJP Tripura o sorkar tei gothon khai manglak. Omo hai one side wansukmung bai Manik Saha ni one side wansukmung abo chwngno sorkar ni simi potok khainani bail se. Je Bubagra sawi tongma 2028 o Tiprasano Chief Minister swnamnai, obo sothik phano wngwi mano, obo borokni bokhorogo habwi thangbai kha hai se. Oboni bagwi tabuk Manik Sahano out khlai di. Out khlai di, out khlai di. Kwbangma borokni dolni bisingo social media phai nukjak, phang phang khe mwkhang nukjago saya phano, norok social media habwi nai di, kwbangma omo hai khe post khaijak nuknai norok swijak, borokni bisingono. Hinkhe amosuk Tiprasani bagwi anti. Borok sawi manbaikha. Are borokni dolni bisingo borok muchung na hai se is mungsa suk phano riwi risidi. Ha? Mungsa suk phano riwi risidi. Biplab Deb haiya bwle ang miya bo sao. Kaham no kaham ma hinai. Are borok sorol hai se bo khai kisa. Bo o ulta pulta kok sawi tong bo Mahabharat jephuru nanglaio aphuru setalai tongo hin sai tong phano bini bwkha kisa kaham hai se bini selai hinkhe hinkhe. Hinkhe o obostha o. Hinkhe bono naidi, Biplab Deb, Biplab Deb hai borokno naisalajaknai borok, hinkhe borokni bisingo no do, obo BJP ni bisingo no buiya. Rahul Acharji, bo tamo saka naidi, "একজন বাইক বাহিনী বানিয়েছিল, আরেকজন মহিলা, তাই কিছু বললাম না।" Khoroksa bike bahini, tei khoroksa hino khe bo, khoroksa mohila hino bwrwi hino kun saliya hinwi sao bo. "এই দুইটা থাকলে যাও, এইবার চারটা পেয়েছে, এই চারটাও পেত না। 2023 এই তো সরকার বারোটা বেজে গিয়েছিল।" Obo actually borokni bisingo tabuk ur nanglaijak. Borok hinkhe ur nanglaijak phano bokhorok gwnang bujidi. Wanjwi. Chini Tiprasarok hinkhe borokni bisingo tabuk jemon wngwi tongmani chini Tiprasarokni bisingo wnglai tongkha hinkhe amo buphuruno phatilai thanglaikhamu. Phatilaioi. Sadharon rangni lub bai se norok nugwi mankha na, Ananto Song hai, Sodagar Koloi, Mary, Animesh Debbarma, Rajesh Debbarma, Tapos Debbarma, amorok joto thangbaikha hai se. Tamni bagwi rang. Tiprasarokni bisingo hinkhe omo bo petala kha phati thangkhamu. Phati thangkhamu, phiya ba borok khe politics khainani rwngo hai se. O rwngmani bagwino osuk kotor gothonano borok bisingo dabiri tonwi mano. Swrwngdi hai se, swrwngdi. Hinkhe ang tei bisi kok sana thangliya. Norok social media kwrwngwi tongdi hai se, nuknai, teibo kaham kaham nuknai. Bahai choli tong borokni bisingo. Borok to phaiya kheno media ni bisingo kunu dino saglak do. Borok obo media no touch khainani bo riglak borokni bisingo jeta wngwi tongmani. Phiya ba nwng ma uansuknai. Hinkhe paithago ang obono sanai, kwbangma jaga walai bulai wngmani nugo. Actually, ta walai thung hwno, hwnkhe Tiprasa bai Tiprasa ta walai thung. Walaina jat hinkhe ang bo walai man ble, ano khe humki domki si rijak, bukur khungnani, tangnani, ani bihikno romphrenani hinai. O borok ani nok gana twi tabuk lai tong ble. Hai phano ek phuta borokno kok saya ble. Tani bagwi Borok uansukha ang twi sa phano ang borokno kirijak tongkha hinai. Ang chwngno kuno khai maya hinai. Ang borokni uansukmung ya do. Ang khe bo khoroksa Tiprasa hinai uansugo. Bo samani saka paikha. Bo bo tabuk lachijaknai ano nugwi hai se. Hingkhe ang bo bai da hwnwi walainai ba. Bo bul khaijak, bo baithang ma lachinai. Ang aboni bagwi sana muchungo, please, omorok wngkhai, wngwi tongkha, tonglaikhai tabuk bo oborokno bond khai hai se. Abo belai mwchangya. Bubagra bai swnamjak Tipra Motha Party. Bujidi. Bokhoknani, tokhoknani aborok hamya. Sabo bokhok, Tipra Motha da bokhok bang soi maya. Hai phano jodi khlai tongkha hwnkhe, nwng abono bondo khai di. Hai se. Ang o kok samani norok baksa borok chajak wngwi mano. Phiya ang tam saka norok uansugwi nai di. 2028 o Bidhan Sabha election. Norok kaham khe uansugwi nai di, ang o 2028 no naharwi ang norokno o kok sao. Tabukni simi no nwng nini nok khakrobwi thang di hai se. Jephuru nokbar phai tongo, aphuru nini nok khakrobna nwng jora manglak. Tabukni simi nini nokno nwng swnamna chaitok di. Hambai, ang tei bisi kok saliya, jotono no paithak jora kwrwngwi tongmani bagwi. Malainai next video.